Matani di bata ucahannya porsiota di nalah pasahato peliata mana tersurat di Matius 2 ayat 10 sada. Laos di bongoti mabagasi gabi di ida madak dadakido si Maria inanai. Dungi manuka manasida marsoba tudak danaki dirukari ma arta nasida sere hamijon dot akan angur parsobaun nasida tuibana dosa na tapasa ma piliata. Odo mual ni nasa pasu-pasu dohot asini roha di ngulu nami. Rodo hami tu julum sumubahon pilihan dohot hamulateon ni roha nami tuho. Jaloma pilihan na pinasaha ni huriam. Jala pasu-pasu mai bahen panidangion. Parsaurat dohot pakobasiot di huriam. Bahen mangulu nami gabi pilihan na hinalomohon ni roham. Jala pakke mangulu nami. Gabi tudu-tudu ni harajaonmu. Holong hati goran doho dame di sadok portibion. Buhai marohanami marhite-hite tu dimna badiai. Asa totong hami madok mauliate tuho. Di bagasan goar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Asini rohani debata ama. Holong ni rohani Tuhan ta Yesus. Dohot parsauran itu di perbadia ma. Nama dongani jalan nama masu hamu saluhutna. Amin. Salum madihita saluhna. Shalom madihita saluhna. Horas. Nahu parsang apihami amang nahu parsang apihami situa parsang apihami kategorial song nima saluhut di ita saluhutna hula-hula nami rajai tabunan hula-hula nami rajai siregar. Parjolo madok melihat godang mahita tua mata nomor tua di bata ala di bagasan asi doh holong rohana
boy do merdalan di pamasu-masuon ni anak nami dohot paruman nami. Jadi no sangat pihami mang padita mau late mamang padita nami. Dihata nong pinasahakmu songono jahat di parumah tangon ni anak nami dohot paruman nami. Siang giat matutu bodio halak kasidai di parsare beonna jala biar mida jahoba ma di tonga-tonga ni keluarga na sida. Wala tumpe songolan hata madok mo late hami tua mang padita do sude ruas nihuria na digagabeon. Wala nido naboy si pasaron na mo late ma dia mang padita da salut ruas nihuria. Suang-songo ni manang dia muraja ni ulo-ulan namin sa luhut na. Dia ka na makaulongi hami. Nung sipu lamang sebagas seoron las udur mahita tu pogun alaman nami imanong dipataw pahami di gedung serbaguna hakai kapiling baru. Las disimay tamang minum ay sitio-tio doho mangalang idan lalas. Las disi memang majalo adat doho mangaleon adat naho bar tu adat siapa tawata. Pos dorohan nami nung sipul no seng gedungon manang sebagas doron rapak mahita tu pogu ni alaman nong dipatu pahami. Sidok boti mami siasu para anak mol. Songo bobuani ima todong ta raja ni pamurot ta raja marga sinaga. Dinang siduk kita siap joron itu hataon rapudur mahita borhat tu inganan gedung serbaguna HKI kapling baru laho mazalo doho mangalehon adat sihabat akotota. Alan itu tu mau liate magudang nabuy tarpasatami di saluhut haradeon haret tauta saluhuna tuhatama manggohi paso-pasuna butima. Ido, masuk langsung masuk Maison. Langsung, iya. Ido. Musik. Las Roma kita mangina. Ido, jalan jalan kamu mah. Selamat. Ule. Ido langsung jong mah isapeng ni paromen nami. Laos stadion mas. Baru perkali Amang, jalan langsung jong. Aka keluar ka songoni masudi. Baru sarawan atau kanatorop. Langsung, semua amang na tuh, langsung son, samping kau. Boleh sih, amang. Amang. Song ini manang diula-ula na, mila sinudutin mah. Diula-ula nami Raja Tambunan, langsung udutin mo mah. Langsung sama hula-hulay. Langsung mainan, isi mah mo jong-jong. Rất đồng bào. Ý độ. Kalau keluar ka ma, adang muat be, boy mai. Nong saha mai ta jong-jong isi sa luhut na. Na boy be langsung.